الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ثم أما بعد، نحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D pẽga Wẽnnaam pẽgr sẽn pidi. Wẽnnaam yaa naab ninga sẽn yaa neema naaba, sẽn yaa maan neer naaba, yaa segl sõng naaba. D kota Wẽnnaam t'a pʋʋse la a tɩlge nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, la b zak rãmba, la b sahaabse, la ned wo ned sẽn na n pʋga bãmb ne sɩda hal n tʋg n tãag borg fuusg raare. Wãnde fãa gill loogr poore, d ninga yãmb sallem, sallem ninga sẽn yaa lislaoongmã bɩ d sallem, la d pʋʋs Wẽnd barka ne Wẽnnaam sẽn tigim tõnd kaane rũnnã raara sẽn yaa alkamus raare, yaa Sha'bana rasem 14 raare, yʋʋm 294. Wẽnnaam nabiyaam sẽn maan hijra, ala be yaa marsa rasem 61 raare, yʋʋm 314, tɩ d paam taaba kom-sɩlg soolmã pʋga ne sẽn mik tɩ yaa seminaire la b yõgne kaane tɩ moẽmba kõbg toor-toor piʋʋka, tɩ sãn da ket n be sore n na n wa taas bũmb ninga Wẽnnaam me sẽn yols n kõba. Dẽl d pʋʋsda zãma wã ne b tɩ sõngo nedo. D pʋʋsd-b lame ne bãmb me sẽn n dogl tõnd tɩ d rɩk gom zugu wa tog n pʋɩ ne yãmba, t'a yɩ tẽegrã n kõ maam ned ninga sẽn gomdã wã, la a yɩ tẽegrã n kõ yãmb neb ninsã sẽn yaa kelgdba, la a yɩ tẽegrã n kõ ned fãa gill sẽn wa n tʋg n be zĩig ninga tɩ koeesã tõe n taa. Bala d sẽn na n gom bũmb ninga goama, a yaa yẽgr sẽn yaa bedre, a yaa naanega menga sabaab rãmbã sẽn yɩ sabaab rãmb tɩ Wẽnnaam naane ãdem-biisi la zĩn-dãmba, yaa tawhiida yĩnga, yaa wẽn-yemgã yĩnga, yaa tũ Wẽnnaam ne vẽenem yĩnga. Rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yeele: wa ma khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun. N pa naan ãdem-biisi la zĩn-dãmba baa fʋ yĩnga, rellame tɩ yaa b sẽn na n yem maam tũudmã pʋgẽ. Dẽl Wẽnnaam sãn na n tõndo, la a na n saasa yopoe, la a na n tẽn-gãnda yopoe, la a na n tɩɩse, la a na n moga, la a na n bũmb woo bũmb Wẽnnaam sẽn naane, Wẽnnaam naanb la tũudmã yĩnga. Be be sẽn sake, be be sẽn tõdge. Rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yeele: wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Ka be Wẽnnaam sẽn naane, rɩllame t'a maanda subhanallah n yɩlgd Wẽnnaam yʋʋre, walakin la tafkahuna tasbihahum. La Wẽnd ka maan tɩ yãmb wʋm ne la y fasemd b tasbiha ye. Sãn ka neb ninsã sẽn tõdgba n yaa ãdem-biisi la zĩn-dãmba, tɩ be pʋgẽ neb ninsã sẽn yaa kɩf-n-namba, la neb ninsã sẽn ka sak Wẽnnaamã, wẽn na zãagd ne nin-bãmba rãmba, wẽn na zãagd ne sɩf kãnga. Dẽ la sã n yetɩ tawhid huwa masdaru wahada yuwahidu tawhidan, bima'ana yaa yembgã la tulsma, bima'ana ninsaala la zĩna la zẽng ka bãmba b sak Wẽnde, n tũ Wẽnde, n yem Wẽnde, n bãng tɩ Wẽnnaam yaa yembre, tɩ Wẽnnaam sãn naan bũn-naansã fãa gilli, a naanb lame n dat tɩ b yem Wẽnde. Baa tɩ sãn mikame tɩ sãnda b tõdgame wa tʋg n yãk soɛa taaba sẽn ka Wẽnnaam gãnegre, sẽn ka Wẽnnaam daabo, sẽn ka Wẽnnaam tʋlsem. Ne a Sʋtãan me sẽn na n pee bãmb me n kẽng ne zu-beed pʋga la bugum pʋgẽ. Bala d miime tɩ Wẽnnaam me opposant la a Sʋtãana. Sʋtãan me yalsame n boole n data zãma tɩ Wẽnnaam me boonne. N data zãma la Wẽnnaam kõ a Soetãan pãnga la a kõ tõnd ned fãa gil yam yãkre. Ned ninga sãn data t'a bao kãnegra sore, a rɩk kãnegra sore, ned ninga sẽn wa n ka ratame bɩ a rɩk meneng sore. Wẽnnaam ka modgd neda n kɩf la, Wẽnnaam ka modgd neda n kẽesa bugme. Bala Wẽnd sã n maan woto n sa wilgrame tɩ ka tẽeg tɩrge. Wẽnnaam kõ ned fãa gil yam yãkre tɩ Wẽnnaam yeele: faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Ned ninga sẽn wa n data bɩ a kõ sɩda, sẽn wa n datame bɩ a kɩfle, tɩ arzãn tara rãmba tɩ bugum me tar dãmba. Del wẽna kẽesd arzãna, wẽna zãagd ne bugmã. D sã n yetɩ d na n goma tawhid goama, rel la d reng n wa yẽgr n wã sẽn yaa alqur'ana la nabiyaamã sũnna sallallahu alayhi wa sallam, tɩ d sãn na n gese alqur'ana, a wʋsg fãa gill sẽn be a pʋgẽ yaa wẽn-yembgo n be a pʋgẽ, yaa tawhiide n be a pʋgẽ, yaa boole tɩ nebã bãng Wẽnnaamã yembre n da wa tʋg n lagem Wẽnnaam ne bũmb baa bilfu yẽ n be alqur'ana pʋgã. Be alqur'ana pʋgme, bũmb ninga sẽn yaa leb n ne tawhiide, yẽ la boond tɩ bõe? Lagm-n-taare. Wẽna zãag ne lagm-n-taare. Bee sari wã pʋgẽ me, aywa, yɛl ka tɛka Wẽnnaam sẽn wa ne na yɩl n maan wãna n kogl neba tɩ b bas lagm-n-taare la b gat tawhid sẽn yaa Wẽnnaamã sẽn yaa yembrã. La d sãn na n sõt tawhiida yelle, d na n mikame t'a tara nems kõbg toor-toore. Yaa wat sẽn da reng n togs masmasã wã: atawhidu huwa gayatul khalq. Tawhiida menga yẽ la tʋlsem ninga Wẽnnaam sẽn tɩk yaoog n naan bũn-naansa fãa gilli. Wẽnnaam naana zĩn-dãmba la ãdem-biisi la sẽn be fãa gilli na yɩl tɩ b bãng Wẽnde la b yem Wẽnde la b bãng tɩ Wẽnnaam yaa yembre. Ned sẽn karem aya sẽn da reng taoor, Wẽnnaam sẽn yeele: wama khalaktul jinna wal insa illa liyabudun. Bãmb pa naan ãdem-biis la zĩn-dãmba rellame tɩ yaa b tũ Wẽnde, bɩ maana illa liyuwahidun, rellame tɩ b yem maam Wẽnde, tɩ bala yamba a pʋʋsg ka nafda, a no-loeer ka nafda, a zak ka nafda, a higim ka nafda, tɩ sãn mikame tɩ wẽn yembgã la tawhiida ka bũmb ninga sẽn tabend. Bala yẽla bũmb ninga sẽn yaa yẽgre tɩ bũmba fãa gill wat n wa zʋbmã yẽ zugu. La yaa bõe la tawhiide? Sã n tɩ tawhiid a maana koɛ-koɛ yaa ned sẽn na n yem Wẽnnaam a tũudem pʋgẽ, yaa ned sẽn na n yagla sũuri ne Wẽnde, yaa ned sẽn na n yem Wẽnde a yɛla fãa gill pʋgẽ, a yʋ-zɩsdã pʋgẽ, a kosg pʋgẽ, a kodgr pʋgẽ, a pʋleng pʋgẽ, a yɛla fãa gill pʋgẽ. Wa Wẽnnaam yeela nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam t'a yeele: qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirt. Yeele ad mam pʋʋsgã, dẽl pʋʋsg yaa bũmb ninga sẽn welg ne Wẽnde. Ned sã n wa na n tʋg n pʋʋs zẽng sẽn ka Wẽnnaam, a yaa lagm n taar soab. Wa nusuki, la mam kodgra, mam higiimda yɛla yõ fãa gil yaa bũmb sẽn welg ne Wẽnnaam. Wa mahyaya, la mam vɩɩmã fãa gil yɛla, wa mamati, la mam kũmã fãa gil yɛla, lillahi rabbil alamin, a fãa gil yaa Wẽnda yembr yĩnga, Wẽnnaam la naab ninga sẽn yaa bũn-naansã fãa gil soaba. Wa bidhalika umirtu, Wẽnnaam tɩ n tʋʋmã yeelame tɩ b sagla bãmb ne woto la ka bãmb b yembre. Nabiyaam woo nabiyaamã Wẽnnaam sẽn tʋmse, Wẽnnaam dɩkda sagl kãngã n sagla na yɩl n t'a yals ne Wẽnnaam tũudum la zãaga meng ne lagm n taare. Del yẽ wã la bũmb ninga sẽn be beene tɩ d sãn na n gese del tawhiida la wẽn yembga, bɩ maana yaa tabende tɩ Wẽnnaam yaa yembre la d rig zẽng sẽn ka Wẽnnaamã. Rẽn kɩ tɩ d yelle tɩ la ilaha, bɩ maana la mabuda bi haqqin. Yẽ tõnd digame n wilgdẽ tɩ ka be ye sẽn tõe n dɩk n maan soaba n tũud n baood yolsgo soab kãng nengẽ, ka be ye illa Allah, rɩlame tɩ yaa Wẽnda yembre. Yẽ soaba la tabonegame sẽn wẽnd wa yẽ wã la Wẽnnaam yeele: la ikraha fi ddini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Aywa, modgr ka be Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ ye. So-tɩrga la vẽenemã a yaa bũmb ninga sẽn yaa vẽeneg poe tɩ b tõe n welga ne bũmb ninga sẽn yaa menengo. Tɩ Wẽnnaam yeel masã: faman yakfur bitaguti, ned ninga sẽn wa n tʋg n kɩfla ne zẽng sẽn ka Wẽnnaam sẽn tõe n dɩk n maan soab n tũude, wa yu'min billah, la kõ sɩd ne Wẽnnaamã, faqad istamsaka bil urwati lwuthqa. Sɩd la hakɩka nin-kãng soab gada wẽen ninga sẽn yaa wẽ-taoko n wãagr sẽn ka be ne wẽ-kãngã. Dɩl aya kãngã waame n na n wa wilg tõnd tɩ la ilaha illallah yaa yẽ maana la aya kãngã wa n na n maan wãna n na n wa tabende. Dɩl rellame tɩ d rigi la tabende. Woto wẽnda la bũmb ninga sẽn yaa bõe sẽn yaa tawhid. Wẽnna kɩt tɩ d yɩ neb ninsã sẽn yaa wẽn-yɛmdba, wẽnna kɩt tɩ d yɩ neb ninsã sẽn yaa wẽn-yɛmdba. Dɩl la ilaha illallah a wa n tigma yɛla yiibu. Pipi yelle rig zẽng sẽn ka Wẽnnaamã yɩɩb n soaba tabend Wẽnnaamã yembr yĩnga la sã ra paas bũmb a to ne Wẽnnaam ye. Rẽ n kɩt tɩ d sãn na n gese neb sãnda tudgdame, neb sẽn wat n tẽeda tɩ sã n yet tɩ b tũ Wẽnda yembrã, aywa, b ra maan lagm n taad ne Wẽnnaam ne bũmb a to wã, b wa tɩ wa tʋg n maana wãna wa tʋg n gedga la ne yɛla taaba. Bala d mim tɩ tawhiida me pʋɩ yẽg sẽn taa tãabo wa moẽmba sẽn zĩnd n maan wãna n maan dirasa n maneg n pʋɩ yeele tɩ tawhiida pʋɩ modɛl la tãabo. Tawhidul uluhiya, tawhid ninga sẽn yaa wẽn yembg tawhiide, tawhid ninga sẽn yaa sabab tɩ Wẽnnaam tʋm tẽn-tʋʋmba la nabiyaam dãmbã, la tawhid ninga sẽn yaa yiib n soab la b boond tɩ tawhid rububiya, yẽ la sobenda tawhiide. La tawhid me be sẽn yaa tãab n soaba tawhidul asma'i wa sifat, tawhid wa n na n wilg tõnd tɩ Wẽnnaam tara sẽn yaa yʋ-zɩsdo la a tar sif rãmb sẽn welg ne Wẽnnaam bũmb Afrika tʋl n tõe n na Wẽnnaam sif bãmbã pʋga. Del wakat kãng masã d sãn na n gese d mikdame tɩ tawhiida a yembra yẽ na d sãn na n ges d na n mikame tɩ nebã wʋsg fãa gill zemsa taabã pʋgẽ, wʋsg fãa gill zemsa taabã pʋgẽ, aywa, n sakdẽ tɩ baa fo sẽn wa n tʋg n yã ned wẽn-kɩɩsg sẽn wa n tʋg n ta to-to fãa, fo sã wa tʋg n soka n gese ãnna naan fo la sẽn na n yet tɩ yaa Wẽnde la Wẽnnaamã meng yaa ãnna yẽ fo sẽn pʋgẽ. Sã n soka n gese ãnna naan saasa yopoe wã, a na n yeelame tɩ yaa Wẽnde. Sã n soka n gese ãnna n kõt vɩɩm, a na n yeelame tɩ yaa Wẽnde. Sã n soka n gese ãnna n deegd vɩɩm, a na n yeelame tɩ yaa Wẽnde. Sã n soka n gese ãnna n naan bũn-naansã sẽn be wã fãa gilla, a na n yeelame tɩ yaa Wẽnde. La Wẽnnaamã la ãnna masã yẽ soaba la bãmb me menenga zĩiga, aywa, tɩ wakat ninga Wẽnnaamã yembra ka tõe yɛla fãa gilli. Rellame tɩ Wẽn-dãmbã taab zĩnd be n na n yɩ kaseto n na n sug Wẽnnaam nengẽ tɩ bãmb paam Wẽnnaam yolsgo wa neb ninsã sẽn yaa kɩf n nam la lagm n taad dãmbã. Dɩl tawhid rububiya wa yẽ goam la Wẽnnaam sẽn yeele: wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaqulunna Allah. Sã wa sok man gese yaa ãnna naan saasa yopoe wa la naan tẽnganda yopoe wa, la b sẽn na n yet tɩ Wẽnnaamã yaa Wẽnd n naane. La amma tawhida yembrã masã yẽ la sabab masã tɩ fitna rãmbã wa tʋg n zĩndi sẽn yaa wʋsgo tɩ b kʋ nabiyaam dãmb sãnda la b weoog nabiyaam dãmb sãnda tɩ sẽn sɩng Seedna Nuus wakato. Bala wakat kãngã la lagm n taar me zĩnd tɩ Wẽnnaam na n tʋmsa t'a wa n na n yɩ pipi nabiyaam n yaa pipi tẽn-tʋʋma hal n tʋg n tãag Wẽnnaam nabiyaamã Mohamad salallahu alayhi wa sallam tɩ b sẽn wa wã fãa gilli sã yaa tawhid rububiya wa nebã saka rẽnda b waame n na n yalse la ilaha illallah soab ka be n tũud ne sɩda relame tɩ yaa Wẽnda yembre. Yaa yẽ soaba me la jihaadi rãmbã zabe a sabaabo, yaa yẽ soaba n yaa sabaabo tɩ b kʋ neb ka tɛka, yaa yẽ sabaabo n kɩt tɩ neb sãnda yɛl sẽn yeele tɩ dĩinã yiib ka tol n tõe n zĩnde, rellame tɩ dĩinã yembr ka tol n tõe n zĩnde, rellame tɩ sob rãmbã yɩ toor-toore wa makrame sẽn yeel Wẽnnaam nabiyaamã salallahu alayhi wa sallam: a ja'ala al alihata ilahan wahida, a Muhammad rɩka sob n namba fãa gille n lub b zãngã yetɩ soaba yaa yembr la inna hada la shay'un ujab. Ad yã wã sɩd yaa yel-solem ne bãmb me gesg pʋgẽ kɔa mik bãmb sẽn be yel ninsã wã pʋgẽ la yel-soalma. Bala alkaaba wã pʋga rubs kobs tɩ la pisoob la zak n be a pʋgẽ tɩ raar fãa gill ne a Wẽnde, raar fãa gill ne a soaba tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam t'a wata n yeelba: qulu la ilaha illallah tuflihu. N na n ta yʋʋm piiga ka saglb ne pʋʋsgo, ka saglb ne no-loeere, a ka saglb neb ne yell baa yembre, b wen saka b sũyã pʋgẽ bal n gade tɩ Wẽnnaam yaa yembre lagm n taar ka be ne Wẽnnaam. Yaa yel-kãngã n wa n tʋg n yaa sabaabo tɩ b namsa n namsa n namsa tɩ d fãa gill me nong ninga sẽn wa n paam Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam. La d sãn na n ges b sũyã pʋga b le mi me yaasa tɩ pãngã toom be, pãngã toom be, soaba toom be zẽng sẽn ka Wẽnnaamã. La wakat ninga yaa inaad la waoog n meng n be b sũyã pʋga rẽ n kɩt tɩ pa rat n na n maan wãna, pa rat n na n sik b meng n sak n pʋg Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam. Yaa sɩd tɩ be pʋgẽ neb sẽn ka mi la b tar aniya sõngo rẽ n kɩt tɩ Wẽnnaam wa tʋg n kãnd bãmba tɩ b kẽ Wẽnnaam dĩinã pʋga. La neb n be beene yaa muanidin, yaa neb ninsã sẽn yaa tõatba, yaa neb ninsã sẽn lik beem n taas Wẽnnaam nabiyaamã salallahu alaihi wasalam, yaa neb ninsã sẽn mi b nafsã pʋgẽ tɩ Wẽnnaam beeme la ne fãa gilli b zãdgame. Ren kɩ tɩ Wẽnnaam yeele wa jahadu biha, bɩ maana wẽn yembga la tawhida b maana wãna, b kiisa lame, b yeelame t'a ka be. Wastaykanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Aywa, la b mensã yõa wotone wã tara yakin tɩ Wẽnnaam beeme la yaa bõe yĩng la b sẽn tʋm wotone wã, yaa waoog meng yĩnga, yaa wẽgd yĩnga, yaa ka sak n dat sɩd yĩnga n wa n tʋg n yaa sabab tɩ b tʋm yel-kãngã. Del sã n yaa woto, yaa foom n mabiis n yaa lislaamã, bãng tɩ tũudum woo tũudum ned sẽn wat n wa tʋg n bɩ a pʋgẽ, a sãn ka yɩ Wẽnnaam yĩnga, Wẽnnaam pa rata ye, a ka na n nafa soaba ye, a soaba sẽn tʋm n nams to-to fãa yelle aya na n mikame t'a ka na n paam yel-sõmd ye. Wẽnnaam me sɩfa a yemsã yaa neb ninsã sẽn yet tɩ b yaa mumin dãmba, yaa wẽn tũudba. Wẽnnaam beelame tɩ b wʋsg fãa gilli b bee tũudmã pʋga la b yaa lagm n taar dãmba. Wama yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wẽnnaam yeela wotone ka kõt sɩda yetɩ yaa mumin dãmbã n sakd n na n tũ Wẽnnaamã nebã pʋgẽ, mumin dãmbã pʋgẽ yeelb tɩ b yaa mumin dãmba, rellame tɩ b yaa lagm n taar dãmba, b tara yɛl sẽn yaa lagm n taar yɛla tɩ bãmb mengã be a pʋgẽ dugda pʋgẽ, sãn ka Wẽnnaam sẽn wa n sõnga soaba. Del aya kãngã ne Ibn Abbas a maana tafsir n yeele tɩ aya kãngã waame n na n wilgi tɩ wʋsg fãa gill yaa neb ninsã sẽn be b lagm n taar pʋga, b sakame yẽ la baya tawhidul uluhiya, b sakame yẽ tɩ Wẽnnaam n dɩlgde, Wẽnnaam n yolsde, Wẽnnaam n kõte, Wẽnnaam n deegde, la a masã wa tʋg yetɩ tawhidul uluhiya wa sak tɩ Wẽnnaamã yaa yembrã yẽ soaba bala la neb wʋsg fãa gill gese tɩ a ka bũmb ninga sẽn sakd neba n wa n tʋg n yɩɩda zaman ninga tõnd sẽn bɩa wã ne yɛla me sẽn lagm n lebg wʋsgo tɩ nebã tar loees ne yɛl sãnda tao tɩ b nan ka kẽ lislaoongã pʋga n la kẽ lislaoongã pʋgẽ tɩ a yɛl bãmb bala n ket n be sũwã pʋga, n ya wa lagm n taar yɛla, n ya wẽn kɩɩsg yɛla, n ya wa loɛɛ ne yɛl sãnda sẽn solge yaab rãmba, tẽn-peelem zĩn-dãmba zẽng sẽn ka rẽnda tɩ na sũ-bilã pʋga, a yaa bũmb ninga sẽn ket n be a sũurã pʋgẽ la ka gũuse wakat ninga na n mikame tɩ tẽne la alkamusa loetame hijimdo a kẽndame la sã n wa rãmb bilf fãa la a sẽn na n yeele tɩ yẽ na n leba zĩig ninga yẽ sẽn na n kẽng tɩ yella maneg bala Wẽnda yembrã ka tõe n maneg yɛla fãa gilli la fo sã n yãnda fo ka na n tẽeda t'a tõe n tʋma wa tʋʋm kãngã wakat ninga bãngr kaalem, wakat ninga yaa limong sẽn yaa valenga bala Wẽnnaam me la sẽn yeta ka na n bas tõnd sɩɩ wala tõnd sã yetɩ d sakame yetɩ la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, yetɩ d na n yalsa ne Wẽnnaam tũudmã, d na n yalsa ne tawhida, Wẽnnaam ka na n bas tõnd saalg saalg woto. Rɩlame tɩ Wẽnnaam wã ne yɛla n na n dims tõndo, n na n maan wã, n na n dãmb tõndo n gese ãnna soab n na n yɩ ned ninga sẽn na n tabende tɩ sẽn wa n tong n yaa to-to fãa gill bɩ a gad Wẽnnaam wĩirã, ãnna soab la ned ninga sẽn na n salga n bao zẽng sẽn ka Wẽnnaamã na yɩl n paam n manega yelle yẽ me tagsg pʋgẽ mik yaa sẽn na n sãama yelle Wẽnnaam manegd a nia rãmbã fãa gilli. Del Wẽnnaam yeelame tɩ wʋsg fãa gill sẽn be tũudmã pʋgẽ wã na n mikame tɩ b yaa neb ninsã sẽn yaa lagm n taar dãmbã neng sẽn yaa yiib n soaba tawhid ninga sẽn yaa tawhidul ibada wa d bãng tɩ Wẽnnaam yaa yembrã, yaa tawhid kãng la sabaabo tɩ Wẽnnaam maan wãna tɩ Wẽnnaam sika gaf rãmbã, yaa tawhid kãngã yaa sabaabo tɩ Wẽnnaam tʋmsa tẽn-tʋʋmã, yaa tawhid kãngã yaa sabaabo tɩ Wẽnnaam maan wãna tɩ Wẽnnaam naana malɛk rãmbã tɩ be be malɛk rãmb sẽn maan ruku n gũud barg fʋʋsg raare, be be sẽn maan sujud n gũud barg fʋʋsg raare, be be sẽn tar naafɩd dãmb maaneg wakat fãa gilli yusabbihuna b maana tasbih yibeoogo la zaabre la yaftarun yaamã ka be nebe hat tɩ Wẽnnaam nabiyaamã meng wa tʋg n yeele salallahu alayhi wa sallam tɩ saaga lebga sẽka zĩig n ka tol n be yaasa ned sẽn na n degla noore bõe yĩnga bala zĩig ka be sẽn zems no-yakam ne rɩlame tɩ yaa malɛk n be be n maan ruku la maa maana sujud ma tẽegda Wẽnnaam yelle. Del malɛk rãmb saka Wẽnnaam tũudum, zĩnnam Wẽnnaam sẽn kãnd b rãmb saka Wẽnnaam tũudum, lislaambã Wẽnnaam sẽn kãnd b rãmb saka Wẽnnaam tũudum, la d sã n na n gesd mikdame tɩ n tʋʋmba sẽn na n tʋme tɩ gaf rãmbã sike tɩ malɛk rãmbã be be yõ fãa gilli sẽn na yɩl n yals Wẽnnaam yella tɩ Wẽnnaam yella kẽng taoore. Wẽnnaam yeelame alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir alla ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Aywa, del sura kãngã ne Wẽnnaam beelame tɩ yaa gaf Wẽnnaam sẽn siki tɩ gafa yaa vẽenem n be a pʋgẽ. T'a yɩ naab ninga sẽn ya buud mi t'a naab ninga sẽn mi a bũmb fãa gil bũmb Afrika solg ne Wẽnnaam. La gafa pʋga bõe n waa pʋgẽ sẽn yɩ bũmb ninga sẽn waa pʋgẽ wã yaa alla ta'budu illa Allah, ra tũ y zẽng sẽn ka Wẽnnaam ye. Innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Ad mama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, b sẽn sig gafa n kõ ned ninga wã, mam tɩ ka yã wã na n maan wãna n na n bugs yãmba la mam nooge sũure tɩ y sã n yals ne Wẽnnaam tũudum. Sẽn paas tãab n soaba tawhidul uluhiya wã, aywa, yẽ me la sabab tɩ b tʋms tẽn tʋʋma wala sẽn la reng n togs to-to wã. Wẽnnaam yeelame: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Sɩd la hakɩka tõnd Wẽnnaam tʋmsa zãma fãa gill pʋgẽ tẽn tʋʋma an ibudullaha, t'a sẽn na n wa wã a pipi koɛɛgã sẽn na n taasba, bima'ana ay wahidullah, yemme Wẽnde, wajtanibu tagut, la y zãag y meng ne zẽng sẽn ka Wẽnnaam sẽn tõe n dɩk n mag ne Wẽnde. Zemsam t'a yaa rʋbga, a yaa malɛka, a yaa wũntoogo, a yaa zĩna, a yaa Wẽnnaam nin-sõngo wa neb sã na n yet tɩ Wẽnnaam wa lɩɩma tɩ b rɩk b n maan sob-n-dãmb n boond b zẽng sẽn ka Wẽnnaamã. Wẽnnaam sẽn tʋm tẽn tʋʋma yaa sẽn na yɩl tɩ b wa rig yɛl bãmba fãa gilli la b tabend Wẽnnaam yaa yembre lagm n taar ka be ne Wẽnnaamã. Woto n yaa sabaabo tɩ Wẽnnaam tʋms tẽn tʋʋmã tɩ b wa na yɩl n taas Wẽnnaamã dĩinã n yɩ Wẽnnaam no-rɛɛsdbã dũni poor zugu. Tawhiidã yaa sabaabo tɩ Wẽnnaam sagl tɩ b me miisã wã. Tawhiidã yaa sabaabo wẽn yembrã la sabaabo tɩ Wẽnnaam sagl tɩ b me miisã wã. Tawhiidã yaa sabaabo tɩ Wẽnnaam sagl tɩ b yɩlge mak miisrã n kõ neb ninsã sẽn yaa tawhiid rãmba, n kõ neb ninsã sẽn yaa wẽn yemdem. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Wẽnnaam yeela wotone miisã wã yaa Wẽnnaam doto, yaa Wẽnnaam soolmã, a welga ne Wẽnnaam tɩ yaa Wẽnnaam so. Fala tad'u ma Allahi ahadan, ra boole zẽng n paas Wẽnnaam miisã wã pʋga la zẽng n ka miisã wã pʋga, miisã wã pʋga la zẽng n ka miisã wã pʋga, ra boole zẽng n paas Wẽnnaamã ye. Ren kɩ tɩ Wẽnnaam yeele n gom ne Seydna Ibrahim yeele: wahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baitiya liltaifina walakifina warrukai sujud. Tõnd dɩka alkool mat sagl la Ibrahim ne a biiga Ismail tɩ b yɩlg mam dooga. Yɩlgrã yaa yɩlgr sẽn yaa hisi la yɩlgr sẽn yaa ma'nawi. Yɩlgr sẽn yaa bõe sẽn yaa hisi wala bõe la peka la b nedga la tɩ ned fãa gill sã n wa tog n ta bɩ mik t'a yaa yɩlgemle la taoor tɩ yẽ soaba na n ka maana rẽ la b reng n yɩlg nebã meng sũwã pʋgẽ tɩ b yɩ tawhiid rãmba, b yɩ wẽn mitba. Dẽ la Ibrahim me yɩ ned ninga sẽn yaa tawhiid more, yɩ ned sẽn yaa wẽn yɛmbda, yɩ ned ninga sẽn yaa inna Ibrahima kana umma. Wẽnnaam yeela wotone dẽ la rag yɩ ned sẽn yaa hanif, a yaa ned ninga sẽn kell n bas lagm n taare, a yaa ned ninga sẽn yaa tawhiid soaba. Dẽn Wẽnnaam sagla lame t'a yɩlg miisrã, yɩlgr sẽn yaa ma'nawi la yɩlgr sẽn yaa hisi, na yɩl n tɩ nebã wat n maan wãna, nebã wat n be miisrã pʋgẽ tũud Wẽnnaam n yembd Wẽnde. La n kɩ tɩ ned sã n wa a na n kẽ Maka yaa talbiya la a maan wɛ talbiya labbaik allahumma labbaik, m waame n na n sak fo Wẽnnaam boole, m waame n na n sak fo Wẽnnaam bolle, labbaika la sharika laka labbaik, mam waame maan kaseto tɩ lagm n taar ka be ne fo Wẽnnaam ye. Inna alhamda, pẽgr sẽn pide, wa ne'mata, la neemã sẽn pide, laka, yaa fo Wẽnnaam n so, wal mulku, naam fãa gil yaa fo Wẽnnaam n so, la sharika lak, lagm n taar ka be ne fo ye. A sɩngame ne lagm n taar ka be ne fo, n wa tʋg n baas ne lagm n taar ka be ne fo. Bala lagm n taar sã n kẽ bũmb pʋgẽ sa Wẽnnaam pa rata ye, Wẽnnaam pa rata ye, wẽnna zãag ne lagm n taare, wẽnna zãag ne lagm n taare. Naam, kadhalika Wẽnnaam nabiyam sallallahu alaihi wa sallam sãn na mikame t'a sẽn wa Maka, Mak rãmb da saka Wẽnnaam nabiyam sẽn wa ne bũmb ninga wã goam dag n ka na n zĩnd abadan, la b zãdga Wẽnnaam nabiyam sẽn wa ne bũmb ninga wã n yeel Wẽnnaam tẽn tʋʋma sallallahu alaihi wa sallam: fo waame n wa welg tõndo, n wa paoog nin-kẽemba, n wa welg buudã, n wa rat n sãam tõnd sob-n-dãmba la tõnd yaab rãmb sẽn wa n mik bũmb ninga, ad fo sẽn wa ne bũmb ninga wã ka tol n tõe n zems, tõnd ka tol n tõe n zems taabe. Yaa bõe a waame n dat n na n yala tawhiid drapo wã. Rẽ n kɩ tɩ b maan wã tɩ b weooga la biisã t'a zoe n kẽng Taif tɩ b tuloba kugbe t'a yĩnsã wa tʋg n yɩt zɩɩm, t'a wa tʋg n yɩ n na n kẽng Madin n zĩnd be n wa sɛka na n wa tʋg n pak Maka. A sẽn na n pak Mak raar yaa. Yaa bõe aya la a karem yaoog n na n lub rʋbsã: jaa alhaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa. Rũnnã raara sɩd waame, sɩda la bʋgo, la ilaha illa llah. Wa zahaqa albatilu, zĩr-beed lʋɩɩme, inna albatila kana zahuqa. Zĩr-beed al a sẽn minime pʋgẽ yaa bũmb ninga sẽn lʋɩ tɩ a ka na n yɩ bũmb ninga sẽn na n dʋʋm ye. Dẽl yõ fãa gill yaa bũmb ninga sẽn be be tɩ d sãn na n ges jihaadi wa me. Wẽnnaam sẽn sagl nabiyaamã t'a kẽng n tog n zab jihaadi wa, yaa sẽn na yɩl n yalsa la ilaha illallah Mohamad rasulillah drapeau. Rẽn kɩ tɩ b sãn ta zĩiga kelgdame la n na n takdame bɩ ka takde, sã n mik tɩ ka takde tɩ b maan nebã da'awa n yeelba tɩ b sake n kẽ Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. B sãn sak n kẽ Wẽnnaam dĩinã pʋga, haya, zabr ka be. B sãn ka sak yẽ masã tɩ b yeel b tɩ b yao wala dia, b sãn ka sak yẽ masã lebga jihaadi. Rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam nabiyaamã yeele sallallahu alayhi wa sallam: umirtu an uqatila annas, b sagla maam tɩ mam zab ne neba hatta yashhadu an la ilaha illallah, ha tɩ b wa tʋg n see tɩ soab sẽn na n tũ ne sɩd ka be rellame tɩ yaa Wẽnde, wa anna Muhammadan rasulullah, la b le see t'a Mohamad yaa Wẽnnaam yamba, a yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma. Fa in faalu dhalika, b sãn sak n maan wotone, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, b arzegsã la b zɩɩmã widgr fãa yɩ lebga harama. Dil ya la ilaha illallah na yals yĩngã yaa sabaabo tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma sallallahu alaihi wasallam t'a zab jihaadi ne kɩf namba na yɩl tɩ Wẽnnaamã b yem Wẽnde la bãng tɩ Wẽnnaam yaa yembre. Tẽn-tʋʋmbã sẽn wa wa fãa gilli pa tol n yõs taab yẽgrã zĩigẽ ye abadan. Tẽn-tʋʋm woo tẽn-tʋʋm sẽn wa a watame tɩ yaa bõe, a na n boola neba tɩ b bãng Wẽnde la b yem Wẽnde la b zãag b meng ne zẽng sẽn ka Wẽnnaam sẽn na n dɩk n maan tɩ yaa tũudum. Dɩl yaa bãmb fãa gill boolg la wotone. Tẽn-tʋʋm fãa gill watame n wa yeela nebã yaa ubudullah, tõe Wẽnnaamã n yem Wẽnde, ma lakum min ilahin gayr, yãmb pa tar soaba tɩ sẽn yaa Wẽnnaamã zẽng sẽn ka Wẽnnaamã ye. D sãn na n le gesme yaasa, Wẽnnaam tẽn-tʋʋmã sallallahu alayhi wa sallam a sẽn na n wa tʋg n tʋma Moad bun Jabal t'a na n kẽng Yaman na yɩl n tʋg n taas Wẽnnaamã dĩinã, na yɩl n tʋg n yɩ ambassadɛr tawhiid goam ye. Bala ned sãn fasem tawhiid n sa a lebgda indépendant, a soogda a menga wa b sẽn boond tɩ nasaadame tɩ démocratie wa. Fo sãn paam n bãng Wẽnnaamã n bãng tawhiida tɩ yẽ maneg n sa, ned ka le tõe n le liib fo yaa wa. Fo n bes dĩinã pʋgẽ, Wẽnda yembd tãa la fo gade, Wẽnnaam la fo kota, fo bob la f meng ne Wẽnde, Wẽnd n sõngd fo, fo yɛla fãa gill bee Wẽnnaam la nina sãn ka fasem moto n sa, a tara tagsa la a tar loɛɛga la a tar tẽebo ne zẽnga sẽn ka Wẽnnaamã n tẽ t'a yella tõe n manega zĩ-kãnga a tɩ yẽm yaa bũmb ninga sẽn ka zemse. Sẽn paasd yaasa, tẽn-tʋʋmã fãa gill sẽn wa wã, aywa, b boonda nebã tɩ b yɩ neb ninsã sẽn yaa tawhiid rãmbã. Yẽ me la d sẽn yeel yãmba tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam a sẽn tʋma Moaz t'a na n kẽng Yamana, a yeelame t'a sãn kẽng bɩ a modg n taas nebã tawhiida yel nananda. Naam, kazalika neb ninsã sẽn da reng b taoore sẽn yaa Wẽnnaam nin-sõme sẽn da reng taoore sẽn yɩ tawhiid rãmba, wala togsa yãmba wa Seydna Ibrahim a yɩ tawhiid soaba, Seydna Ismail sẽn yaa Ibrahim biiga a yɩ tawhiid soaba, Seydna Ishaq a yɩ tawhiid soaba. Nabiyaam dãmbã Wẽnnaam sẽn tʋm sã fãa gill bɩ yɩ neb ninsã sẽn yaa tawhiid rãmba. Tɩ tawhiid soab me sã n wa tʋg n loogdẽ n na n yɩ n bas dũni wã, a yɩɩre yaa yẽ zakã rãmba, yẽ pagba, yẽ rogmã na n yõd n maana wãn ne Wẽnnaam tũudum. Rẽn kɩ tɩ nabi Yakub sẽn wa n yɩ ka laafɩ t'a get n tɩ la jala yaa bũmb ninga sẽn kolg n sa, a boola ka maan kell n tigimba n na n sok b n gese yẽ loogr poore yaa bõe la kambã na n dɩk n maan tɩ yaa soab n tũude me tɩ yaa sẽn wubba yĩnga la b sẽn tõog n paam jawaab tɩ zema tɩ b rɩk n taas b baaba wa wa. Rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yeele: am kuntum shuhadaa id hadara Yaqub almaut, id hadara Yaqub almaut id qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Bɩ yãmb yaa kaset wakat ninga kũumã ne yɩleng sẽn wa n paam nabi Yakuba t'a tigma kambã n bas n sok b n ges yaa ma ta'buduna min ba'di, mam kũumã loogr poorẽ yaa ãnna la soab yãmb na n dɩk n maan tɩ yaa y soab n tũude. A sok b la woto wã la rẽ yĩnga sãn dag n ka wub lis-laoongã wubri, a sãn ka wub tawhiida wubri, b na n tõog n leok tɩ maneg la pa na n tõog n leok tɩ manego. Rẽn kɩt tɩ tawhiida baabe, tawhiida rag noore wʋsg fãa gill zɛɛmsã lame la b yeeba. Rẽn kɩt tɩ b sã n wa tʋg n yi dũniysa saame, bũmb ka be n tõe n kʋ kambã tɩ b sɩd yalse la pagba, tɩ b sɩd yals n ka kẽ lagm n taar pʋgẽ. Rẽ lame tɩ zagsb fãa gill yals n gese manega menga loɛɛga la manega menga tawhid la a sõnga zak rãmba la a kamba tɩ b bãng Wẽnde t'a ket n be dũni poor zugu. Sãn ka rẽ, sã n looge, a loodame n bas neb sẽn yaa lagm n taar dãmba tɩ wakat kãng me Wẽnnaam na n tɩ soka la alkiyoom daare. A sokame: ma ta'buduna min ba'di, yãmb na n yõd n tũ soab n bogo mam kũum loogr poore? Qalu na'budu ilahaka, tõnd na n tũ fo Wẽnnaamã, Wẽnnaam ninga sẽn naana fooma, la a maan tɩ fo yaa nabiyaamã, la a maan tɩ fo yaa no-rɛɛs n taasda yella yʋng la wũntoogo, la a sagl foo ne tũudmã, yaa na-kãng la tõnd na n tũ, wa ilaha abaika, leb n yaa soab n kãngã n yaa fo saam dãmba soaba, bɩ maana nabi Isaak rãmba, nabi Ibrahim dãmba fãa gill, yaa soab n yɛnga bala n sob fãa gill, yẽ naanb fãa gilli, Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida, ilahan wahida, Wẽnda yembr tã, wa nahnu lahu muslimuna. La n na n togs la masmasã gãneg yam tɩ tõnd sulga Wẽnnaam taoore, tõnd saka Wẽnnaam daaba. Sã n yaa wotone, bas loog n bas tõndo, tõnd ket n be so-tɩrgã zugu. A nina maagame wɛ, a sũurã maagame wɛ, a sũurã noomame wɛ, bala a basa a kamba la a basa zak rãmba tɩ b na n yõd n maan wãna n yem Wẽnd la b tũ Wẽnd. Yaa wa Wẽnnaam nabiyaamã wɛ, salallahu alaihi wasallam. Nabiyaam n wa n kolg kũum n mamsd yiib n na n kẽng misr wã n na n tʋg n pʋʋs zãma wã n ka tõe wã. A sãn pak fenɛtrã woto n yã a sahaabsã tɩ b kell n tõng taab woto n pʋʋsdẽ, t'a mi tɩ yã wubb la wubr sẽn pidi ne tawhid la sɩd kũun la Wẽnnaam minim. Wẽnnaam tɩ n tʋʋmã pʋʋsa Wẽnnaam barka, a pʋʋsa Wẽnnaam barka, a pʋʋsa Wẽnnaam barka, tɩ nabiyaam me yeele tɩ ka na n bak n be nebã pʋgẽ taif zãma n na n gãd sɩda tɩ belgd ka tõe n belg tɩ b bas tawhiida la b kẽ lagm n taar pʋgẽ, hal n tog n tãag Wẽnnaam yella sẽn na n wa. Yaa nabiyaam saagra la woto, a raaba la woto. Rẽ n kɩ tɩ Wẽnnaam gãda dĩinã la Wẽnnaam sõnga sũnna la Wẽnnaam wõr neb tɩ b yaa neb dĩnsa sẽn yaa Wẽnnaam dĩinã drapo zãadba wakat fãa gil tɩ b be tawhiida zugu la wẽn yemgã zugu. Wẽnna naag ne nin-bãmba rãmba, wẽnna naag ne nin-bãmba rãmba. Dɩl yã wã fãa gil yaa bũmb ninga sẽn be be tɩ d sãn na n ges. Bal Wẽnnaam nabiyaamã menga, salallahu alayhi wa sallam, nabiyaam sẽn wa n na n maan wãna, na n maan kaalem sẽn yi gom Wẽnnaam nabiyaam sẽn gome. Nabiyaam yeelame yaa: laana llahu lyahuda wannasara, Wẽnnaam kãab beed be ne yahud dãmba, Wẽnnaam kãab beed be ne nasaar dãmba. Bõe yĩng la nabiyaam sẽn yeel wotone wã? Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, b rɩka b nabiyaam dãmba yaado n maan tɩ yaa tũudum zĩiga, maan tɩ yaa bõe? Tɩ yaa tũudum zĩiga. La tũudum kãngã yaa sẽn tũud Wẽnnaamã la b bas Wẽnnaamã tũudum n yaoog n tũud nabiyaam dãmbã masã tɩ bãmb lebg wa sob n dãmb wa tõnd fãa gill sẽn me rũnnã rũnnã. Yahud dãmb yeelame yaa Uzairun ibnullah, Uzair yaa Wẽnnaam bɩ, tɩ bãmb dɩka n maan soab n tũudẽ wa. Tɩ nasaar dãmb yeel yaa tɩ Isa bnullah, t'a Isa yaa Wẽnnaam biig n dɩka n maan soab wa, bal n maan tɩ sob rãmba yaa tãab wa. Nabiyaamã yeelame wa: la'anahumullah, Wẽnnaam kãaba bãmba. Bõe yĩnga? Yaa bõe la Wẽnnaam sẽn kãab-ba? B basa doctrine ninga Wẽnnaam sẽn tʋms nabiyaam dãmba tɩ b wa taasba la b tedg loɛɛga la b tedg aqɩɩda la b kẽ lagm n taar pʋgẽ. Rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sẽn yi gom ninga sẽn yaa yaoolem gom, Wẽnnaam nabiyaam sẽn na n yeele, a yeelame: la'ana allahu lyahuda wannasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida. Dɩl yã wã fãa gilli yaa goama Wẽnnaam nabiyaam salallahu alai wa sallam sẽn gome n yaoog n na n yi dũni poor zugu n na n seg Wẽnnaamã. D le bãngme tɩ tawhiida la wẽn yemga a yaa bũmb ninga sẽn yaa pipi waajiba, a leb n yaa yaoolem waajiba, leb yaa yẽ la ned tɩkd n maan wãna n kẽ lislaoongã. Yãmb sã n wa yã neda tɩ b yeta na n tuubame, nebã yeelame tɩ wãna b leemsa sasda yiiba, b leemsa bõe? Sasda yiiba. Bala b sã n lemsa sasda yiiba t'a yeela ne a zelemde t'a sũurã sã n gãd woto n sa, baa sã n yaa wakat kãng la a seg Wẽnnaam n ka maan rakaar baa yen kõ Wẽnd ne Wẽnnaam kẽesda la arzãn. Yã me dalil la yãmb mi tɩ Wẽnnaam nabiyaamã salallahu alayhi wa sallam. A talla zoa sẽn yaa yahud bil t'a ra wat n kaagd Wẽnnaam nabiyaamã salallahu alaihi wasallam la a wa n yika ka laafɩ tɩ maan rasmã wãn tɩ nabiyaam pa yã tɩ nabiyaam kẽng n na n tʋg n kaaga mik tɩ yaa a wakata me yaa bũmb sẽn ta bala. Nabiyaamã sẽn yãnda nenga a bãng n ba tɩ neda wakata yaa sẽn ta bala. Nabiyaamã yeela yaa salallahu alaihi wasallam: qul la ilaha illallah, yeel yaa tɩ soab ka be rellame tɩ yaa Wẽnnaam a yembre, wa anni rasulullah, la sã le yel tɩ mam yaa Wẽnnaam tẽn tʋʋma tɩ mam na n tika yẽnd na n sug yĩng alkiyoom daare. T'a wẽneg n gesa baaba t'a baaba yeela yaa foo ne zoala, yaa foo ne zoala, mam sã n yaa sol la fo rat tɩ mam kõ fo kõ la sore t'a sẽd yeel sasda n seg Wẽnnaam wɛ ka maan rakaar baa yen kõ Wẽnnaam dɛ la a yaa arzãn biiga reen kɩ tɩ sahaabsa la Wẽnnaam nin-sõma b zu-loɛɛs sẽn yaa bedrb yaa ned fãa gill kota Wẽnnaam t'a yaoolem koɛ yɩ la ilaha illallah. Ned woo ned Wẽnnaam sẽn wa n segla segl sõng t'a kũum wakato t'a yetɩ la ilaha illallah n seg Wẽnnaamã nin-kãng soab rabda arzãn direct. Nabiyaamã yeele salallahu alayhi wa sallam bala yaa koɛɛga sẽn wa n dig zẽng sẽn ka Wẽnnaamã la a tab n tɩ Wẽnnaamã yaa yembre wa nabiyaamã sẽn yeele salallahu alayhi wa sallam: man kana akhiru kalamihi min addunia la ilaha illallah dakhala aljanna. Ned ninga yaoolem koɛɛga dũni poor zug sẽn yaa la ilaha illallah nin-kãng soaba a na n kẽ arzãn. Nabiyaamã le yeelame: man mata wa huwa yalam. Bala wakat ninga ka ned sẽn ka yeel la ilaha illallah n seg Wẽnnaam fãa gilme la b tɩ yeta yaa bugum biide. Man maata ned ninga sẽn wa n maana kaalem wa huwa yalamu t'a sũ-bila pʋga a miime minim ninga sik n ka be a pʋgẽ an la ilaha illallah tɩ soab ka be n na n tũ ne sɩda rellame tɩ yaa Wẽnde dakhala aljanna a soaba me na n kẽ arzãna. Yã wã yʋlsg n yɩ Wẽnnaam nengẽ tɩ Wẽnnaam dɩk n kõ nabiyaam poorẽ namba sallallahu alayhi wa sallam ren kɩ tɩ nina sãnda sã n wa tʋg n zĩ ned sẽn dat na n maan kaalem sɛɛga la b sẽn zĩ n tara bala yetɩ la ilaha illallah, yetɩ la ilaha illallah, yetɩ la ilaha illallah. Nina sã n yeel yãmb t'a ka na n yeel n seg Wẽnde ka yãmb n kẽesa bugum pʋga a yãmb zĩ wã yãmb maanda sasdo la yãmb me maand zikr bala wãn sã n lemsa t'a yeele alhamdulillah a sã n ka yeele bɩ ra tar tẽeb sẽn yaa tẽ-wẽng ne a ye t'a tõeme yaa arzãn bii bala la yãmb ka mi kɔa wa nabiyaam sẽn yeele salallahu alayhi wa sallam ned ninga sẽn wa n maana kaalem la kaalmã sasa a miime tɩ Wẽnnaam yaa yembre lagm n tar ka be ne Wẽnnaamã nin-kãngã soaba a na n kẽ arzãna. Ned ka kẽ lislaoongo rellame tɩ yaa ne la ilaha illallah rellame t'a sakame tɩ Wẽnnaam yaa yembre lagm n tar ka be ne Wẽnnaam ye. D sã n na n le gesme yaasa Wẽnnaamã a ka get tɩ yãmb baa yembr tʋʋmde a ka reegd yem baa yembr tʋʋmde rellame tɩ yaa tawhida n dengd taoore ren kɩt tɩ d sã n na n ges Imam al-Bukhari a maana t'a buiibã gafa pʋga n wa tʋg n maan baab n wilgdẽ tɩ baab sẽn wa n na n wilgi tɩ ned fãa gill sõma me n maan wãna n bao bãngr sẽn pidi bãngr sẽn tab ne yɩ bãn-kãng pʋg la tawhid mangre qabla alqawli wal amal taoor t'a nan ka gome taoor t'a nan ka tʋme. Wẽnnaam me yeelame tɩ fa'lam annahu la ilaha illallah bãnge tɩ soab ka be rellame tɩ yaa Wẽnda yembrã wastagfir li dhanbika yẽ loogr poorẽ masã wa ne tʋʋm sõme wã masã kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaa fo zunuuba pʋʋsg wakata nu loe noore yãk zaka kẽng hijimdu reng n mangna nanda bala bãngrã yaa bũmb ninga sẽn yaa tɩlɛ d bãng Wẽnnaam bãngr sẽn yaa hakɩɩk d kõ sɩd ne Wẽnde d bãnga yaa bõe la Wẽnnaam dat ne tõnd yaa bõe la Wẽnnaam pa rat ne tõnd d bãnga yaa bõe n manegd tõnd lislaoongo yaa bõe n sãam tõnd lislaoongo d bãnga yaa bõe la lagm n taare d bãng yɛl bãmba fãa gilli n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõngdo tɩ dɩ neb ninsã sẽn yaa bõe sẽn yaa tawhiida rãmbã wẽnnaam yʋls tawhid la wẽn yemg n kõdo ne Wẽnnaam tõog la zɩslem nukta ninga sẽn yaa yiib n soaba yẽd wa n paama kɩba tɩ d karsaam kãsengã Wẽnnaam sã n sake zaabra b na n sõsa ne yãmba nukta kãngã zugu sẽn yaa lagm n taara baabe donc kɩtame tõnd ka na n le kẽ be tõnd na n wa tʋg n baas ne bũmb ninga masã la wilgdame tɩ tawhiida baab pʋgẽ la lagm n taara baab pʋgẽ d mi yel ninga sẽn be a pʋgẽ la yɛla taab me n be be tɩ yɛl bãmb me tõnd yɩ sabaab n maan wãna n sãam ned lislaoongõ min haythu la yadri, min haythu la yadri n kẽnd n yeelne tɩ yẽ yaa bõe tɩ yẽ yaa lislaamã tɩ yaoog n mikame t'a lislaoongã lʋɩɩme n basa tɩ yẽ me yaa nawaqid al islam al ashara aywa Cheikh Mohamad ibn Abdul Wahab sẽn sõde tɩ moẽmbɛd-bɛd ninsã sẽn wa b yẽ poorẽ wã fãa gilli tɩka yɛl piis ninsã sẽn sõda. N sɩd vɛɛs n vɛɛs n vɛɛs n vɛɛs n wa tog n bãng t'a sẽn sõd pii ninsã wã fãa gilli yaa bũmb sẽn yaa vẽeneg sik n ka be a pʋgẽ. Yẽ me yaa dalil n wilg tɩ Wẽnnaam kõomo ra hikma, Wẽnnaam kõ yaa la bãngr sẽn yaa bãng zulunga. Aywa, dɩl sã yetɩ nawaqidul islam, yɛl sẽn sãam ned lislaoongo, bima'ana mufsidatu man fa'alaha aw mufsidati man fa'alaha, yɛl piiga a yembr fãa ned sã n tʋ maansa bɩ a bãng t'a lislaoongã sãamame wa kharaja min da'irati lislam ila al-kufr. Yã wã dãnze sẽn ta tɛk a yɩ lislaoongã zakã pʋga n kẽ kɩfend pʋga min haythu la yadri, la wakat ninga ka mi ye. La d sã na n gese yɛl pii ninga sẽn na n sõda ned ninga Wẽnnaam sẽn sõnga t'a a põse la a tɩlg n yɩ yɛl piigã fãa gilli, bɩ a soaba pʋʋs Wẽnnaam bark, wẽnna tɩlgdo, wẽnna yɩɩsda pʋgẽ, wẽnna yɩɩsda pʋgẽ. A pipi yaa bʋg soaba? Ashirku fi ibadatillah, yaa ned sẽn na n maan lagm n taare ne Wẽnnaam tũudum. Yẽ me la zunub ninga sẽn wa n tʋg n yɩɩd bedrem Wẽnnaam sẽn ka yaafde, wẽnna zãag ne lagm n taare. N kɩ tɩ Wẽnnaam yeel: laqad kafara alladhina qalu inna allaha huwa almasihu ibnu Maryam. Sɩd la hakɩka kɩf lame neb ninsã sẽn yeel b tɩ Wẽnnaamã a menga la a Masɩ sẽn yaa Mariam biiga. La yẽ menga yeela nebã yaa tɩ b tũ Wẽnda yembre, wẽn-kãng la yẽ soaba, wẽn-kãng la bãmb soaba. La a le yeelba, yẽ menga yeelb lame yaa: innahu man yushrik billah, ned ninga sẽn maana lagm n taar ne Wẽnde, faqad harrama allahu alayhi aljanna, Wẽnnaam harma nin-kãng soab ne arzãna, wa ma'wahu nnar, a zĩndg zĩigã n yɩ bugum pʋga, wa ma lizalimina min ansar. Neb ninsã sẽn yaa wẽgd meng rãmbã pa na n paam sõngd sẽn na n sõng be. Donc rata ne tõnd tɩ tõnd yik n gese sokd meng n ges yaa bõe la lagm n taare. Ad yɛl n bee yaa lagm n taar tɩ tõnd ka mi tɩ yaa lagm n taar d mabiis. Neda yaa lagm n taara yaa fo sẽn na n kodg n kõ rʋbga, lagm n taara yaa fo sẽn na n bool zẽng sẽn ka Wẽnnaamã, lagm n taara yaa fo sẽn na n yɛla taab n bee yaa lagm n taare. Rel la tõnd menga vɛɛs la d karema n bãng yaa bõe la lagm n taare. Wẽna zãag ne lagm n taare, wẽna zãag ne lagm n taare, wẽna zãag ne lagm n taare. Dɩl yẽla bũmb ninga sẽn yaa pipi yiib soab sẽn tõe n yɩ sabaabo n wʋd ned lislaoongã n sãam ned lislaoongo yaa bʋga soaba. Ned ninga sẽn wa n tʋg n dɩka bũmb n ning yẽ ne Wẽnnaamã sʋka, yetɩ yẽ ka tõe n ta Wẽnnaamã tɩ sãn ka bũn-kãngã n tõe n taasa. Bee n bɩ ka be d mabiisi? Bee n bɩ ka be? Be be lame wa neb n yeel ne tɩ yẽ woto a yẽ ka tõe n kos Wẽnnaam direct yẽ ne Wẽnnaam sʋka, bala yẽ daraja wa ka tar rẽnda ye. Rella neba taab n be tɩ yaa bãmb nambã masã n be yẽ ne Wẽnnaam sʋka t'a boond nin-bãmb rãmb masã la a kot nin-bãmb rãmb masã n dat tɩ bãmb dɩka kosgã masã n taas Wẽnde tɩ Wẽnnaam yaoog n kelga n yaafa. Wa kafara ijma'an, a kɩfengã mengã ka yet tɩ moẽmbã yõsa taabã pʋgẽ, moẽmbã fãa yɩ zemsa taabã pʋgẽ. Wẽnnaam yeelame tɩ ala lillahi dinu lkhalis, rẽ yĩnga dĩin ninga sẽn yɩlga wa ka Wẽnda yembr bala n sola. Walladina takhadu min dunihi awliya, la neb ninsã sẽn dɩk b zẽng sẽn ka Wẽnnaam n maan b lall n taase, b yeelame tɩ wãna: ma nabuduhum illa liyuqarribuna ila llahi zulfa, tõnd ka tũudba rɩlame tɩ yaa b na n pẽneg tõnd ne Wẽnnaam. Wẽnnaam yeelame tɩ inna allaha yahkumu baynahum yawma alqiyamati fima kanu fihi yakhtalifun, Wẽnnaam na n bu bãmb ne taab sʋk alkiyom daare. Wẽnnaam yeelame tɩ wala tad'u min duni llahi ma la yanfauka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idan min alzalimin. Ra bool zẽng sẽn ka Wẽnnaamã bũmb ninga sẽn ka tõe n naf fo, bũmb ninga sẽn ka tõe n nama fo, fo sã n maan woto n sa bɩ bãng tɩ fo lebga lagm n taar soaba. Dɩl ned wa tʋg n ning bũmb yẽ ne Wẽnnaamã sʋka, bala neb n be yaa n yeelẽ tɩ bãmb pa tõe n kẽ arzãna direct woto ye. Sã n gom woto bil isharati yafhamu labib, bɩ ka woto bãmb pa tõe n kẽ arzãn direct woto. Neb n be n na n yals n sɛg bãmb alkiyom daare n gãd b nusã n kẽes arzãna, sãn ka re bãmb pa tõe n kẽ arzãne. Audu billahi min alshaitan arrajim. Idan haulai ja'alu wasaita bainahum wa bain Allah. Wẽnd yaoog n yeelame: ud'uni astajib lakum, kose maam Wẽnnaamã tɩ maam Wẽnnaam na n kõ yãmb. Wẽnd ka tol n ning barrière ned ba ye ne Wẽnnaam sʋke, ned fãa gill yãb ne Wẽnde la a kos Wẽnde. La kos yaa sɩd tɩ sugsg beebe, sugsg sẽn na n sugs alkiyaoom daare la yã bũmb sẽn yaa toor wɛ. Sugsgã me ka na n sugs tɩ sãn ka Wẽnnaam n yara soaba la a kõ a soaba sor t'a sugs. A sãn da bala n tẽedba tɩ neb n na n yals Wẽnnaam plaas alkiyaoom daare, tɩ sãn ta ba tɩ yaa fa yaa mam poorẽ neda waabo wa tɩ maam n na n tall foom n kẽes arzãna. Sãn na n gad woto tɩ b rãmbã meng sã n yeelame tɩ b ra pʋʋsd, pa pʋʋsd dɛ, neb n be be ka pʋʋsd ye. Bala b rɩka gaarati n kõba fo y modg n yaa sulla soab poorẽ nedba tɩ fo sã n wa alkiyaoom daar bala fo arzãna yaa direct. Ka pʋʋsde, ka maan sara, ka yõgd koom, ka yãkd zaka, ka kẽnd hijiimdo. Yẽ kẽndame n vɩ wa rũng woto bala tɩ yaa neb tus ka tɛk, tus ka tɛk, tus ka tɛka, tɩ bãmb me bee n yaa woto. Dẽn yã wã me a yaa kifin yelle wẽna zãagd ne yõ soaba tãab n soab masã man lam yukaffir almushrikina aw shakka fi kufrihim. Yã wã soaba yaa a yaa sũur yelle, a yaa yell sẽn yaa yell bila tõnd nedbã yen ka ningda yam n ta yaa baafe kifin namba fo loeega pʋgã pa kifin namb ye. Ma fo maana sika ay bãmb me yaa dĩin dãmb wɛrã wã ned fãa sẽn be zĩig ninga bala a modg bala tɩ Wẽnnaamã dĩin dãmbã fãa gill yaa sõma fo y modg bala ãn bãmb yaa lislaambã fo loeega pʋgã yaa woto. Neb n be tɩ b alhaala yaa woto, neb sẽn yaa lagm n taar dãmbã yaa kifin namba maa fo maana mazsba meng tasfeese wa n yetɩ bãmba rãmba yaa sõma del wakat kãngã fo yagsa Wẽnnaamã, fo yagsa Wẽnnaam nabiyaamã salallahu alayhi wa sallam, fo yagsa alqur'ana sãn togs bũmb ninga bala Wẽnnaam yeelame tɩ inna dina inda Allahi lislam. A dĩin Wẽnnaam nengẽ wã yaa lislaoongã, lislaoong ninga alif ne laam sẽn wa n na n wilg tõnd tɩ yaa lislaoong ninga nabiyaam sẽn wa ne wã. N le yeel zĩiga tɩ wa man yabtagi gayra alislami diinan, ned ninga sãn bao a zẽng sẽn ka lislaoongã n na n maan t'a yɩ a dĩinã, falan yuqbala minhu, Wẽnnaam pa na n deega soaba tũudmã, huwa fi lakhirati min alkhasirin, alkiyom daare a na n naaga neb ninsã sẽn yaa bõn-dãmba. Dẽn lislaam loe t'a sũurã pʋgã ned woo ned sẽn ka lislaama a sora ka manege, a dĩinã ka manege, a ka lislaama, a sãn ka tʋʋb me yaa Wẽnnaam sẽn tog tɩ be alqur'ana pʋgẽ be wãna. Bala woto me sãama dĩin wa neb ninsã sẽn ka be b yel-kãngã wã b sẽn zĩ wã yaa vɩɩmã yaa yaaro sẽn wa a nengẽ fãa gilli a yaa bõna yãme a rabdãmbã dĩmã fãa gilli a kẽndame a yel ka bɩ a tõnd bɩ la a rata ay fãa gilli a dĩinã yaa yembr bala yaa yãmb bala n compliqued yɛla bala bɩ wãna ka zemse. Donc yã wã yaa danger sẽn yaa bedr sẽn be be nebã wʋsg sẽn ka gũusde. Yẽ la tãab n soaba, yẽ la tãab n soaba tɩ d kõt Wẽnnaamã wẽnna zãag ne yel-kãngã soab me. Naas n soab masã ned sã n wa tʋg n tẽed tɩ kãnegra tʋʋm be zẽng n ka nabiyaamã sẽn wa ne bũmb ninga wã maa tẽedame tɩ la loa tʋʋm be be t'a neermã yɩɩd alqur'ana la loa lislaamã pʋgẽ me wʋsg gada woto dɛ. Ned sã n zuu tɩ fiuuga nugu yẽnda ka droit de l'homme yikd n zabda yẽ soaba, ned sã n yãk ned yõ tɩ fiuuga zug wa sari n gãda tɩ be tɩ yõ soaba ka le tʋm yaase yõ soaba yaa bũmb ning pa ra tɩ yel kẽes tʋm kɔa yãmb pa yãnde. Dẽn ned sã n wa tʋg n tẽed tɩ kãnegrã tʋʋm be n yɩɩd nabiyaam sẽn wa ne kãneg ninga wã a bɩ d bãng tɩ yẽ soaba me hakɩk pʋgẽ a paama yel Wẽnnaam nengẽ. Dẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yeele fala wa rabbika la yuminun, Wẽnnaam wẽename ne a menga n yetɩ nebã ka na n tʋll n kõ sɩda hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, hatta ba tʋg n dɩk Wẽnnaam tẽn tʋʋma sallallahu alaihi wasallam t'a yɩ bʋʋda la b rɩk alqur'ana t'a yɩ bʋʋda n na n bu bãmb ne taab sʋka, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt, tɩ nabiyaam sã n bʋ tɩ alqur'ana sã n bʋ bɩ ned fãa gil sũurã kɛ tɩ yaa bõe kell n yar ne Wẽnnaam gãnegra, wa yusallimu taslima, la b sak n kõ sɩda la b yare sãn ka yɩ woto wã b liimongã ka tõe n pid ye. Del yõ fãa gill yaa bũmb ninga sãn be be del kẽeda yõ wã pʋga wala alqawanin alwadiya kanun ninsa nasa dãmb sãn gãneg n degde tɩ la loa nimero woto, la loa nimero woto, la loa nimero woto yẽ n tʋmde alqur'ana yel ka tʋmde yẽm yaa bũmb ninga sẽn ka zemse baa tɩ sãn mikame tɩ tõnd ka aplikda lislaamã a sõma me ninga yamã pʋga tɩ bʋʋd sẽn manege yaa Wẽnnaam buuda yaa nabiyaam sẽn wa ne bũmb ninga sallallahu alayhi wa sallam. Naam, sẽn paasd nu-soab masã yaa ned sẽn wat n kisg bũmb ninga sari wã sẽn wa ne tɩ yaa sari wã tagmase, tɩ yaa sari wã tagmase ned sẽn wat n na n kisg bũmbu wala bilgri d yãta neb sãnda aywa sẽn kisg wala ned sẽn na n maan wãna sẽn na n bas nabiyaamã sũnna. Na n gad wa nabiyaamã sũnna salallahu alaihi wasallam, a tikda yẽ soaba n kisga soaba, a soaba basa toɛɛngã yaa nabiyaamã sũnna, bal yaa nabiyaam dãmbã fãa gill sũnna. Bal Wẽnnaam nabiyaamã menga salallahu alaihi wasallam, b bãng b lame tɩ b toɛɛngã yaa toɛɛng sẽn yaa bere, tɩ nabiyaamã sã n karem ne sahab sã n yaa kɛɛng n get b mi nabiyaamã sẽn karem sʋʋra ninsã la a sẽn karem aya ninsã wã. Nabiyaamã sũnna salallahu alaihi wasallam yetɩ ned baa ra wa tʋg n sika kurig tɩ wa tʋg n siga no-kugẽ wã, nabiyaamã yõ fãa gill yaa nabiyaamã sũnna. Alqur'ana maa yã ned t'a kẽnd n tar lis-laongã tagmase tɩ fo kisa zaalem, maa fo menga tʋma tʋʋmdã la fo menga kisa lame, kafara, fo kif lame. Zã Wẽnnaam la y ges yel-kãng. La ilaha illallah Muhammad. Yaoog n pʋʋsde wakata nuwã ka yõ-sod fo tɩ ne la alka Musa, fo lotame fo yaa alhaji n zĩ, fo me maanda sara la tʋm tʋʋm sõme la Wẽnnaam sẽn wa ne yɛl ninsã sẽn yaa sha'air, sẽn yaa bɛd-bɛda, fo yãka sãnda n kisgi n ka rat ye. Wakat kãng maa fo sẽn kis yã wã a yɩta sabab tɩ Wẽnnaam lub f tʋʋma re n kɩ tɩ Wẽnnaam yeel yaa: dhalika bi annahum karihu ma anzala Allahu fa ahbata amalahum. B kisga bũmb ninga Wẽnnaam sẽn sik sẽn yaa a dĩinã tagmase, sẽn yaa shari wa tagmase, tɩ sabab tɩ Wẽnnaam lub b tʋʋma. Tʋʋma lʋɩɩme, lis-laoongã lʋɩɩme n basba tɩ b lebg kɩf n namba. Donc yella yaa danger. B sã wa yel yãmb tɩ yã wã Wẽnnaam nabiyaam sũnna modg n tʋma, fo sã n wa ka tʋma n sa ra sãbsa ye, bala fo sã n sabsa n sa, fo sã n yaala n sa, bɩ bãng tɩ wakat kãngã fo paama yel Wẽnnaam nengẽ, wẽna zãag ne yel-bãmb fãa gilli, wẽna zãag ne yel-bãmb fãa gilli. Woto yaa nu-soaba yoob n soab masã d sã n na n gese yaa wa ned sẽn na n maan wãna n na n yaal bũmbo a yembrã yaa kisgo, bala a kisg n wat ne yaalg wa bɩ wãna a ned sẽn na n yaal bũmb masã, fo yaala bũmbo sẽn yaa wa dĩinã yelle, fo kif la zĩ-kãng me. Yẽ me dalil la Wẽnnaam nabiyaam sa sallam da tog sore yẽ ne a sahabse, aywa, tɩ yaa jihaadi la b kẽnda, tɩ sãnda be poorẽ wã yaa munafɛgse n sõsd bãmb ne taab sʋk kɔa. B roda nabiyaam ne a sahabsã ne yɛl sẽn taa tãabo, la a tãabã fãa gil yaa zĩrĩ-beedo. Ma ra'ayna misla ashabina akdaba alsuna, tõnd nan ka yã neba sẽn yaa zĩrĩ-be rãmba n taa Mohamad ne a poorẽ dãmba ye, nabiyaamã ne a poorẽ dãmba, bãmb nan ka yã neb zĩrĩ-beed sẽn tar wa bãmba ye. La est ce que yaa sɩlla ka sɩd fõn be anfusihim fi qararati anfusihim mim tɩ yaa zĩri yiib n soaba wala ajbana inda liqa, b nan ka le yã neba sẽn yaa rabeemse tɩ raood ka tʋl n be ne baaba tɩ b sã n wa tʋg n seg bɛɛba, sãn seg bɛɛb bala yaa wudgr bala tɩ d yaoog n mi tɩ sẽn yɩ zũnug bɛd-bɛda la ned sẽn na n kẽng jihaadẽ n wa tʋg n zoe a tawalli yawm zahf shari wa sẽn gãneg to-to. Woto ka yiib n soaba, tãab n soaba argb butuunan yaa neb sẽn yaa ka t'a b nonga rɩɩbo. Est ce woto yaa nabiyaam sɩf sɩda? Woto ka nabiyaam sɩfo. Nabiyaam yeelame tɩ sagb wã a tãab bala bɩ a wãn bal seka ãdem-biis t'a tõog n vɩɩm ya tɩ d sãn na n de bɩ d rɩ n zemse pʋɩ-pʋgã zĩisã tã la b sẽn yeel woto n sa wa ned a yembr n wʋme n yetɩ kadabta walakinnaka munafiqun, f yaga zĩrĩ, f yaa munafika. M na n tʋ taasa Wẽnnaam nabiyaamã salallahu alaihi wasallam. Yẽ n taa yeta na n taasa Wẽnnaam nabiyaamã, mikame t'a malɛka Jibril zoe n denga lame aya ra Wẽnnaam yeelame tɩ wãna: wala in sa'altahum, fo sã n sok b n ges ya bɩ la b sẽn da gom bãmb maanẽ wã, la yaqulunna, b na n yeelame: innama kunna nakhudu wa nal'ab, ay tõnd dag n deemdame, ay la d sõsda sʋra sẽn yaa wʋka yaa sabab tɩ tõnd me ay ka re ka tõnd sũyã pʋgẽ ye, tõnd n gom-gom ninga wã yaa rɩɩm bala. Ao tɩ Wẽnnaam yeela nabiyaamã t'a sok b yaa: qul, sok b n ges yaa abillahi. Ɛ b goma Wẽnnaam goam be la pa gom Wẽnnaam goama, b goma nabiyaamã ne a sahabsã yell la Wẽnnaam yeela Wẽnnaam tɩ n tʋma t'a sok b n gese abillahi, yaa Wẽnnaam la b sabotd la wa ayatihi, bɩ yaa Wẽnnaam aya rãmbã sẽn yaa alqur'ana la b sabot la b yaanda wa rasulihi, bɩ yaa Wẽnnaam tɩ n tʋʋma la b sabotd la b yaanda kuntum tastahzi'un, bãmba la yãmb dɩk n maan reem bũmbo n sabotde n yaane la y laadẽ. La ta'tadiru, ra kos y yaafa, yaafa ka be ne yãmb ye. Kad hakik pʋgẽ kafartum, y kif lame ba'da imanikum, y limongã loogr poore. La sõor wa neb sẽn wat n wa zĩnd bal n wa tʋg n wa ne koɛɛ tɩ yaa wa reem woto bala ya nebã rãmb la woto, ya bãmba rãmba la bugum kam bala, bãmba rãmba fo sẽn ne bãmba sẽn ya woto wã, nin-wẽns bal la bãmba, nin-wẽns bal la dĩinã munafɩg bal la bãmba. Yãmb pa neb sẽn yaa to-to bugum kam bala, haa tɩ sã na mi zĩ yaa ha tɩ yaa laad bala kafara kiflame. A sẽn yaal foom f dĩinã yĩnga, la a sẽn yaal foom f sũnna yĩnga, la a sẽn yaal foom f dĩinã gãdem yĩnga, yaa sabaabo t'a kiflame t'a tʋʋm sõma wã fãa gill Wẽnnaam lubame n basa. Allahu akbar. Wẽnna zãag ne yel bãmba fãa gilli, wẽnna zãag ne yel bãmba fãa gilli. Del yaa yoob n soab la woto yopoe soab masã, yẽ soaba la masã a sɩsr, yẽ la tɩɩmã sao masã, tɩɩmã sao yẽ me yaa modɛl la bɩ wãna ãhã. Wẽnna zãag ne yẽ soaba me tɩɩm saoome yaa ned sẽn na n kẽng n tʋg n maan wãna yetɩ b maan tɩɩm teel wa tʋg n paam neda, tɩ masɩɩb wa tʋg n paam neda, maa wa tʋg n maan tɩɩm tɩ nonglem wa tʋg n zĩnd ned ne a tʋ-sʋka, maa maan tɩɩm na yɩl n welg ned ne a to maa ma ala kulli hal sã wa tʋg yet tɩ sɩsr bala yaa bũmb sẽn na n maan wãna a na n tedg yɛla tɩ yɛla lebg lebende t'a sẽn da sõm n kẽng to-to a lebgda lebendmã. Sõor wa neb sẽn wat n wa yik bala n datame t'a zagla sã n kẽng tɩɩmã soab nengã menga yeelame fo ratame tɩ m maaneme, fo ratame t'a kẽ tẽn-gõngã zug bɩ bɩ ratame t'a kẽnd tẽn-gõngã zug n yaa yaalg tɩ nebã fãa gill geta neb n zĩ tɩ b alhaala yaa woto hal n sɩd sẽn yẽ pak ne a soetãana tɩ sã na me zĩ n yaa escro rãmba b ka tõe n maan baafɩ la b rata rɩɩb n de bɩ wãna. Dẽl yõ wã me yaa bũmb ninga sẽn yaa wẽng a yaa kɩfendo. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. ونزاغني تيما ونزاغني أوينغا بلا يابو من هانتو سبابو نجيم ندا توي سبابو ñak yõore tɩ sãn tũ ne Wẽnnaam daabo n tõe n yɩ sababu tɩ ned kẽn zaala n tõe n yɩ sababu tɩ ned wa tʋg n kisa to n tõe n yɩ sababu n sẽb ned menga t'a ka tõe n pẽnega zak rãmb ye, n tõe n yɩ sababu tɩ bũmb ninga fo sẽn tõe n maan tɩ dũni la alkiyom manegɛ tɩɩmã sã n jaab n sa fo yeebda yel bãmb n lebg nin-yaalg n kẽnd masã bal wakat ninga menga fo yɛmã pʋg la b lobd yɛla tɩ fo kẽnd masã n ka le tar yõode la rẽ fãa gilli Wẽnnaam sã n ka sake ka yɩte tɩ rat ne tõnd masã tɩ tõnd maneg relation ninga sẽn be a tõnd ne Wẽnnaamã sʋka, tõnd sã n maneg bũmb ninga sẽn be tõnd ne Wẽnnaamã sʋka, ned sã n wa yik n na n maan tõnd yelle Wẽnd n na n defãn tõnd tɩ tõnd zĩng ka mi. D karem ayatul kursi rãmba, qul auzu rabbil falaq rãmba, qul auzu rabbin nas rãmba, adhkaru sabah wal masa bala dũni wã pida ne yɛl ka tɛka sã nina sã n ges fo woto ne a nia wẽng menga sã n ta Wẽnnaam daabo masɩ paamd f lame la rellame tɩ tõnd menga protéged menga Wẽnnaam protégega loogr poorẽ Wẽnnaam kõ tõnd sabab rãmb tõnd n tõe n tɩke na yɩl n tɩ wẽngrã wa tʋg n paam tõnd ne Wẽnna yʋlsd fãa gilli, Wẽnna yʋlsd fãa gilli. Dẽnd yẽndame la sɩsra yẽ me be be lame tɩ neb me n zĩ tɩ yaa b yell bal la wotone Wẽnna zãag ne yel bãmb maane. Naam, sẽn paasd nin-soab masã yaa ned sẽn na n sõng dĩinã bɛɛba na yɩl n tɩ lislaambã yelle poorẽ bee nebã pʋgẽ lislaoongã sẽn na n kẽng taoor fãa gilli bɩ yaa contre b na n maana wãn tɩ lislaambã weel taaba b yaa yẽ zugu, b na n maana wãn tɩ lislaambã wa tʋg n lebg valemse b yaa yel-kãng zugu la miisã wã wakat fãa gilli boatame n pʋʋsdẽ tɩ yãmb tɩ yaa yãmb me mabiis lislaoongã pʋgã mik yaa kɩf n namba yaa munafɩgse la b tar yaood n deegde b na n maana wãn tɩ lislaoongã le poore dɩl wa tʋg n sõng dĩinã bɛɛba na yɩl n tɩ b wur lislaoongã la b sãam lislaoongã yã yaa bũmb ninga sẽn sãam ne lislaoongã t'a wa tʋg n lebg kɩfra ne Wẽnnaam yeele لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. لا ريكي يهود دمبا لا نصار دمبا لا ند wo ned sẽn tara bãmb tagsg la bãmb loɛɛ buudu n maan lall n taase bala bãmb ne taab n tʋm ne taaba la ned woo ned sẽn wa n tʋg n yaa lislaam n dɩka meng n tʋg n lal nin-bãmba rãmba. Bɩ a bãng tɩ Wẽnnaam dikda lame n sõd n naag bãmba, bɩ maana a soaba me lebga kɩfra, a lebga yahuda ma nasara. Wẽnnaam pa kãanad neb ninsã sẽn yaa wẽgem meng rãmbe. Woto la Wẽnnaam yeel tõnd del Wẽnnaam sõngd fãa dille. A wa soaba yaa ned sẽn wat n loe a sũurã pʋga tɩ neb sã n na n be tɩ sari wã ka gubub koa, wala sari wã ka gugub bãmba, wala sã n yetɩ no-loeere, sã n yetɩ zak yãkre, sã n yetɩ pʋʋsgo. Bon, nin-bãmba rãmb tõeme n yi Wẽnnaam sari wã pʋgẽ kɔa sã tɩ pa a yella sã n wa zãag menga, a pa le yɩ tɩ me yɩr n pʋʋsde ye bɩ wãna tɩ wakat ninga t'a wa solg tɩ be t'a kẽnda mak n pʋʋsda falla la n sal la a wat sã tɩ be t'a kẽ halwa sẽn na n ta yʋʋm piiga. Rɩɩb ka kẽeda nengẽ, yũub ka kẽeda nengẽ, sã n wa yɩ mikdame t'a lebga legoro woto, rɩɩbã ra tũuda ye n kẽede sã. Bon, tɩ pagba ka tar limite ye, yãmb pa yãnde ka pʋʋsde, ka lot noore, ka tʋm tʋʋm sõngo, ka yõgd koom n pʋʋsdẽ. Bon, yẽ neng wã, yẽ sẽn zĩ wã, bon, yẽ yaa taoor soab ka a poorẽ na n maan pʋʋsde la yẽ menga wotone wã ka pʋʋsde. Yaa Iblis la a tʋm ne wa la wakat ninga Iblis nomda lame la a sõnga t'a tar yɛl-soalem n maandẽ tɩ nebã pʋgda ba t'a a get n bal la a ninga yãmã pʋgẽ ba tɩ sari wã yell ba ye ka tʋl n be a zugu. Bũmb ka be yaa haram ne yẽnda, bũmb ka be n tar limite yẽnda. Yẽ sẽn dat bũmb ninga la yẽ maanda. A tõe n yãka nebã la yeelame tɩ b ra pʋʋs rasem a yopoe, ka pʋʋsde. Subhanallah, ned a yembr taoor soab woto sũur n da yik ne a bala, a wa me mik t'a maan bũmb ka tɩ neda sũur yik ne a la tɩ yã wã sũur sẽn yik ne a wã, Wẽnd me sũur yika ne a t'a sɩd bõn wĩir n tɩ sãra menga, a ba wĩiri n tɩ sãra menga. Bala yẽ taoor soaba sẽn zab ne yẽ t'a sũurã yik ne wã, mim tɩ alkiyoomã me ka na n manega. Donc yẽ na n kell n koɛɛ a meng n kell n kẽng jahannam bugum pʋgẽ ba la neb n be aywa tɩ bãmb tẽedã tɩ aywa tɩ poorẽ dãmbã me tẽedba tɩ aya sari wã yel-ba ye ka gata soaba kɔa. Del yã wã la bũmb ninga sẽn yaa wɛ soaba, bũmb ninga sẽn yaa yaoolem soab masã, yẽ me wʋsg bɩ a pʋgẽ al-i'radu an dinillah, lak dĩ Wẽnnaam dĩinã n bas fas t'a ka be fo vɩɩmã pʋgẽ ye. Yã ka waoog lislaambã pʋgẽ sɩda al-i'radu bɩ maana a rɩka a poor n tees dĩinã la wakat ninga tõe n salgame n pʋʋs arzũma, wakat ninga n salg n wa pʋʋs wala ɩɩde naazãmã wã n pʋʋse bo a kambã ka gũuse bɩ fãa tara yʋ a yiibu. Bo pagã me sãn na n wa tʋg n paame ka ned sẽn yaa lislaamã tɩ yẽ yaa lislaamã haya tɩ yẽ bao lislaam yʋʋr n kõ, tɩ pagã me bao yẽ me sẽn na n kõ yʋʋr ninga ay ka masã wa lebg bɛda. Ned fãa gill yãka sẽn dat dĩin ninga ãsã ka tar pʋʋsg kibare, ka tar dĩinã yel-ba ye kibare bee nebã pʋgẽ bɩ ka be beem wɛ ãsã. Ned a yẽnda kẽng mak n wa yaoog yaa ned sẽn yaa intellectuel, yaa diplomate, yẽ sẽn lebg n wa a tʋʋd n taasã fãa gill maana yel-solem kɔa tɩ b wa na n pʋʋsa ye tɩ no bãmb dag n ka mi tɩ yã wã catégorie wã sẽn ta to-to a tõe n kẽnga mak kɔa. Donc a sẽn kẽng mak n wa bãmb geta yaa yel-solem kɔa. Sõsgã sẽn tɩ tõnd zĩnd n na n sõs ne taaba wʋsg yeelame tɩ bãmb pa pʋʋsd wɛ. Et la prière là, il suffit seulement d'avoir un nom musulman et puis c'est fini. Hein? Yes, quoi? Ah, fo sãn tar lislaam yʋʋr bala pidame kɔa. Donc yã wã sẽn kẽng mak n lebg wa lebga kareng lebga da'wa n kõ bãmb me la bãmb sẽn zĩig n geta yaa maka kẽnd la b get ka bãmb pa gom pʋʋsg goamã, pa gom pʋʋsg goama, a yembr meng n sʋk tɩ koom yõgda wãn wãn to la yʋʋra yaa lislaoong yʋʋre depuis a sẽn wa yaa kɩdga wa tʋg n lebg bɛda tɩ sãnda kẽng rɛt tɩ bãmb ne alkiyoom lebga ka ne ka bala fala saddaka wala salla walakin kazaba wa tawalla, ka kõ sɩda, ka maan sara, ka pʋʋse la bãmb get n ba tɩ aya tɩ nebã me belgda b masã bala. Ah non, c'est bon, c'est bon, ouais. Yaa kuidigrar sãn ta bala yaa belg tɩ b wa ne enveloppe rãmba tɩ b yeel b ba tɩ aya tɩ arzãna yaa garanti, arzãna yaa bõe garanti la b maan fatwa rãmb n yeend b ba tɩ ay vɩʋ ka be sã vɩʋ sãn ka be n na n pʋʋs service wã bala ka pʋʋsde sã wa lebg n was yiri tõe n pʋʋsa zafare, lansare, magriba sãn fo sãn ka fajir sẽn ka na n naag n pʋʋsa sãn yik yibeoog me haya pʋʋsg ka be tɩ bãmb me kell n vɩ woto bala la b tara conviction b yamã pʋgẽ neb me yeenda ba tɩ arzãna yaa waajib b zugu. Del yõ fãa gil yaa yɛl sẽn be lislaambã zags pʋga, lislaambã vɩɩm pʋga. Aywa, tɩ yaa ned sẽn na n bas Wẽnnaam dĩinã, a ka zãmsda, a ka baood n na n zãmsa zak rãmba. Aywa, rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yeele: ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. Yaa ãnna n wẽgd n ta ned ninga sẽn wa n tẽega ne Wẽnnaam aya rãmba t'a ka kelga la a tuda kuidg n kell n teesa n ka rɩka n maana yelle? Wẽnnaam yeelame tɩ bãmb na n maana wãna, b na n maana intiqam ne neb ninsã sẽn yaa mujrimin. Wẽnnaam sɩfa bãmba tɩ b yaa mujrim dãmb wa. Wẽnnaam sɩf b lame tɩ b yaa mujrim. Moare sõngẽ mujrim yaa bõe? Nin-wẽnga. Mujrim yaa nin-wẽngdɛ. La sãn na be n tẽedmã, fo sãn tar arzɛka n sõngd kɩɩbsã la f tɩpd neb ninsã sẽn yaa tʋlsem dãmba, la f raadem wã n maan woto, la fo waoogd f rogdbã yiibã, la Sʋtãan tɩ ka rẽmã sãn pirsd b kɔa tɩ b be yɛl-kãensã pʋga, la yẽ ne Wẽnnaamã sʋk menga rela sõs yaa sõma ka be. Tɩ Wẽnnaam yeele tɩ bãmba rãmba yaa mujrim dãmba, Wẽnnaam na n maana intiqam neba. Dɩl ned woo ned sẽn wa n tʋg n basa he yõa, ad paood ned sẽn na n tɩlg n yɩ yel-kãngã me baa tõnda lislaambã pʋgã, baa tõnda pʋʋsdbã pʋgã, nina beeme n ka mi alhamd ye. La fo sẽn yãaba wakat fãa, Allah sã wa yeela t'a yɩ limam daare yɛl soalem ã yɛl soalma ka mi alhamd. B sẽn togsd d ka mi yaa sɩd bɩ ka sɩda. Ned a yembr sẽn yaa zafa ne lansar limam yʋʋm ha tɩ magrib ne sã n fa limama wa maaneg yaab tɩ b yeela t'a lʋɩ taoor n pʋʋsa. Yẽ sẽn yas taoor woto, yẽ kell n yasa wa zafa ne lansarba tɩ nebã yaa subhanallah subhan, tɩ yẽ me yaa subhanallah subhanallah. Wa sa tɩ be tɩ yãmb pa tol n karem alham tɩ tõnd mam mi alham la a maama n na n karem la yãmb da pʋga n pʋʋs yʋʋm piig la zaka fãa pʋʋs kãng buud yaa bõe masã bɩ wãna dong ratame tɩ tõnd gese zãag f meng ne Wẽnnaam dĩinã ka karem ne ka mi pʋʋsg yɛla. Fo beem tɩ yaa sʋʋrg bala n be nebã taoor tɩ nebã fãa gil masha Allah ma a zagl wa zagl sɩd modgda ne Wẽnnaam dĩinã alham ka be sasd ne a maana ka be yel ba ye ka be fo yaa lisla a moto bala n pʋʋsde yaa sẽn solg tɩ examen ka be b sẽn na n maan fooma la examen na n zĩnd fo ne Wẽnnaamã sʋka tɩ rat tɩ tõnd me gũus yɛl bãmba fãa gilli inchallah. Cheikh Ibn al-Qayyim yeelame tɩ yɛl ninsã sẽn sõda, aywa, ned sẽn wa n tʋg n bɩ a pʋgẽ, fo be a pʋgẽ yaa jaad, fo be a pʋgẽ ne yam yaal yaale bɩ bãng t'a yaa bũmb ninga sẽn maan wãna sẽn lubd ne lislaoongõ. Del wõna zãag ne kɩfendo, wõna zãag ne lagm n taare, wõna zãag ned sẽn na n lakd meng n bas Wẽnnaam dĩinã n ka kelgda, n ka karemda, n ka baooda n na n bãnge tɩ bala neb wʋsg meng n be tɩ sẽn yag ne lislaoongã tagmas fãa yelle b pa rata n wʋm. Zakẽ wã sãn ning alhuda lebga fitna nge wa pagã sã n wa kelgd waazu lebga fitna ha nina meng yeenda pag tɩ fo sãn ka gũus yɛl bãmba kelgre fo sũurã na n wa kʋɩɩme, sũurã na n wa kʋɩɩme fo sãn bas n kell yaa naturel woto yẽ sõ kɔa. Dẽnd yõ fãa gil yaa yɛl sẽn be be n dat tɩ tõnd me gũuse tɩ Wẽnnaam sãn sake del sẽn yag ne tawhiida baa bũmb ninga Wẽnnaam me sẽn yols n kod rũnã zaabra tɩ d na n tẽ taaba la wotone d sẽn bãng n yeel d sõsga pʋgẽ d kota Wẽnnaam wõna koda yel-sõmde n ka bãng n yeel d kota Wẽnnaam wõna yaa fa d zunub rãmba wẽnna yaood zãma wã yel-sõmde neb ninsã sẽn yaa b sabab tɩ seminɛɛrã na n zĩnd ka tɩ nebã na n tigs taaba n kelg Wẽnnaam goama la b kelg nabiyaamã goama wẽnna yob yel-sõmde neb n yãk b arzegse wẽnna fõom paase zoe-naam me n yalse ne bãmb me pãnga la sécurité la sẽn wẽnd wa rẽnna wẽnna yob yel-sõmde media rãmb me n be ka ne maand b sẽn na n maan tɩ fãa gilli na yɩl n tɩ koeesa t'a zĩig fãa gilli wẽnna yob yel-sõmde aya restaurateur dãmb me n be ka ne n get b na n maana wãn tɩ ned fãa gil paam n dɩ la a yũ wẽnna yo ned fãa gil yel-sõmde wẽnna barke fãa gilli wẽnna paase neemã wẽnna tigim zãma wã ne bismillahi rrahmani rrahim tɩ boolg taab ne alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rrahmani rrahim wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Del mora wani sog-sog kaane wẽnegd n tɩ nina zĩime t'a a nia wã ka wẽnge a menga la a kogenda, a menga la a maan wãna, a menga la a kogenda a tarame n yũuda la a soode la a sẽb n kẽnda la yɩl n tɩ yel ra paama kɔa la a ka tar a nia wẽnga n na n maan neda. Donc wakat kãng masã yẽ soaba buudã yaa wãn wãn to dẽn la yẽ soaba buudame wẽnedame tɩ yẽ me naaga lagm n taara pʋga, lagm n taara pʋga. Bala fo sã n wa tʋg n maan daansa fo sũ-bilã pʋga, wẽnda yembrã ka tõe n maneg fo yella. Fo sãn ka maan yel-kãngã ne relame tɩ yel paam fo. هذا عين الشرك بالله والتوكل على غير الله. Bala Wẽnnaam yeelame tõnd tɩ وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Bobl meng ne Wẽnnaam tɩ sãn mikame tɩ yaa mumin dãmba la a soe tãan yaa be masã n yelle ay masam zĩ wã yaa mam menga bala n protège. Fo tõe n protège a menga, tõe n protège a menga ned meng tõe n yeelame tɩ yaa yaa alqur'ana la mam gʋlsda n pa naagd bũmbe n tɩpd m menga la n maan bũmb a fãa gill wakat ninga ne a yaa alqur'ana fãa gilla a tõe n wa tʋg n lebga rʋbg ned nengẽ am na n tʋgsa yãmb bũmbu. Ned a yembr n wat mam nengẽ la a zãada hisnul muslima woto a karema lame n yɩlma n yɩlma n yɩlma n yɩlma la hisnul muslima wa n lebga a rʋbga. A yeelame tɩ yẽ sã n yɩ ra r n yĩm hisnul muslima n ka zãa n yɩ na hɩɩs n paamda. Yãmb kelga yel-kãngã sɩda la hisnul muslima b sagenda lislaam fãa yeta modg n karemda kɔ la a yeelame tɩ yẽ sã n ka zãa n yi raare yẽ sã n yɩ soata maand accident maa t'a kẽng tɩ raaga ka marche dɩd yẽ sẽn zãada woto a menga zoe yaa rʋbg n kõ yãmb pa ne a soetãan sẽn yaa bɛ masã. Donc wakat kãng masã مثقال ذرة limong sẽn be ãdem-biis sũure nabiyaamã yeelame صلى الله عليه وسلم ka dʋʋm bugum pʋga ned ninga sũ-bil pʋga مثقال ذرة sẽn be a pʋgẽ sẽn yaa لا إله إلا الله wilgdame tɩ yaa lagm n taar sẽn ka be ne ned ninga. Nabiyaamã yeelame صلى الله عليه وسلم ka dʋʋm bugum pʋga ned sẽn ka lagm n taar pʋgẽ. Donc wakat kãng masã yɛl bãmba fãa gill rellame tɩ d yidga n bas la d bobl d meng ne Wẽnde la d karem ayatul kursi rãmba yɛl ka tɛk n be Wẽnnaam nabiyaam sẽn wilg tõndo صلى الله عليه وسلم t'a yaa bũmb ninga sãn sek tõndo inchallah tɩ tõe n maan rẽnda ka rẽ fo sã n kẽnda tɩ fo tara yɛl sẽn na n maan n gũud f menga nina me n na n wa tɩ fo me yeela tɩ fo tõe n maaname n kõ tɩ ne le wa tɩ lebg escroc n maa tɩ a masam yẽ sẽn tar yã wã n maan wã ned ka tõe n maan bũmb ye. Donc yã wã soaba me lebga yel-solem a lebga lagm n taar yel-masã baa tɩ sãn mikame tɩ yaa alqur'an aya fo loɛɛgã sã n wa tʋg n lebg yẽ n sa lebg masɩɩb dẽn la koɛ-koɛɛ bala la tõnd gãd Wẽnda yembre aywa n da maan lagm n taar ne Wẽnnaam kote baa bilfo inchallah tɩ woto la bũmb yaa sõma la d karsaamba Cheikha ra sɩnga taalik maanego inchallah d kota Wẽnnaam rõna yolgd fãa. أيوة، الحمد لله رب العالمين ونريا دينغا na yaaf zunub rãmba et puis d pʋgda karsãmbã bark wʋsgo ne yõd ninga b sẽn dɩk n kõta la leb n pʋʋsd neb nins baa n sɩd ka maan ɩrad ne Wẽnnaam dĩinã n na n wa zĩnd n kelg Wẽnnaam dĩinã goamã be bala d na mosdmã biisã tɩ d yet tagsd b wʋsgo sãn ges tõnd dũnna tõnd data n bal n pʋʋsdẽ bon la b yaool n ka baood dĩinã bãngre hal tɩ neb meng sẽbg b sʋka n dat n dɩk dĩinã bãngr meng n kõ tõndo n yãk b arzɛgse n yõgne sẽn na yɩ tɩ dĩinã bãngr meng n paame tɩ ta neba n yãk b bõe wakat rãmbã n poɛ sẽn na yɩ tɩ nebã paam Wẽnnaam dĩinã bãngre la fo mikdame tɩ tõnd silaamã ya zulã bedre tɩ dat ned fãa tags yẽ wã kɔa الإعراض عن دين الله yẽ wã yẽ tõnd wʋsga na n loɛ pʋgẽ kɔa ned sẽn zĩ woto bala n yaa mõr bala n yãk sul bala n tɩ rõb be woto bala fo na tɩ kẽ arzãn wãn wãna fo me ges wa soaba sẽn tʋm nabiyaamã عليه الصلاة والسلام t'a wa ne bũmb ninga yaa zãmsg yelle yani yaa koreng yelle yaa yik n kẽn n bao yelle tɩ b wa ne fo zakẽ wã meng tɩ yaa musa talla bũmba meng wa rigl fo zakẽ wã wa radio rãmbã wa télévision rãmbã wa wẽmã meng yik n déplace n wat ay ba ne rẽ fãa la tõnd yãka d yam bala tɩ yaa wa tõnd tẽedame tɩ arzãna to n be tɩ neb nins sẽn ball Wẽnnaam dĩinã na n tɩ kẽe be kɔ yã wã zula ya. Donc a yaa nekr wʋsgo tɩ ba tɩ piiga yɛl piiga sãn be be n yaa zu-loɛɛ me zu-loɛɛgã yaa baasgã soab tõnd wʋsga yaa silaam ne yʋɩ la Wẽnna sõngd fãa gilli. Donc d pʋʋda neb nins ba wa séminaire dãmbã sẽn yõgn woto wã sãn na n ges hakɩɩka yaa ne nebã paam bãngrã wa bũmba a ye ka be be kɔ la yaa mikdame tɩ إعراض عن دين الله ball n bas Wẽnnaam dĩinã neb meng n dɩk b zɩlma n tãad yẽ wã kɔ sẽn na yɩl n tɩ b ra kõ mõra sẽn gom ka wa yaa la d fo sãn zĩnd ka n kelg bãng n ninga wã yaa sẽn da sõm n kẽng université menga tɩ zãmse tɩ b zĩndg wa kõ tõndo ɛɛl la minit 60 pʋgẽ bala tɩ tõnd deega n sũy bõ tɩ neb sãnda me get n tɩ yaa alhaal kɔ donc Wẽnna sõngd fãa gilli a Wẽnna yaa f zunub rãmba Wẽnna malg silaamã n kõdb ya wa mõra ye doaaga Wẽnna modgd n malge tɩ d makd meng sãnga. Ba tõnd me sẽn paam wa bɩ kɔ yaa Wẽnnaam modgr kɔ, Wẽnnaam n sõngdo tɩ d fãa wa bɩ ka d pẽg Wẽnnaam la d bãng tɩ yel bãmbã pʋgba pam sãn dat yaa tɩlɛ yaa ka la fo na n bãng sasda meng yaa est ce que fo la ilaha illallah wa meng peesdame tɩ yaa sõma bɩ yaa ka la fo na n bãng est ce que n gom alhamda yella yaa alhaal wa n gom tɩ fajirã n pʋʋs ka fã b na n sõnga tõnd ne yel bãmb la fo sã n zoe yãnd dũni ka yaa wa tɩ ta laasa tɩ be tɩ sã yaa fo la alhaji bõndo fo la mora bõndo la yaa bugum biiya yaa d kɩf dãmbã meng sõog fo bala kɩf dãmbã vɩɩma dũni wã wa bãmb sẽn dat n dɩ wa b sẽn dat n yõg pagba wa b sẽn dat n kẽ tẽn-kuga wa b sẽn dat tɩ fo ra yõk f meng ne yɛl sãnda yaool n pa rɩk Wẽnnaam dĩinã me ning f toog ye ges yã wã zu-loɛɛg la Wẽnna sõngd fãa gilli a Wẽnna rɛgd fãa yĩnga bota Wẽnnaam tõnd waood ka-saamã yõore Wẽnna paas b albarka Wẽnna rɩka gũudbã n gõba neb nins sẽn yãk b tõog n maan yel-bãmbã wã Wẽnna paas b tõoga bota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan albarka la Wẽnnaam bĩnga tɩ b tɩg n yã alkiyom daare haka za neb nins sẽn bas b tʋʋm n wa na n zĩnd yã wã ka bas tʋʋm wa zĩnd wã meng yaa tʋʋmde bota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yɩ lɛdsda tʋʋm nins pʋg tõnd sẽn basa rasmã wãna d sẽn na n zĩnd ka tɩ yaa beoola sata Wẽnna kõt fãa nadg pãnga tɩ sẽn be b kɛɛng n na n wa me be b waa tɩ yaa Wẽnnaam dĩinã zãmsgo ned sãn bãng yõ me naftame kɔ la Wẽnna rɛgd yĩnga sallallahu ala rasulillah alhamdulillahi.